أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أخفى علينا قيام الساعة وأمرنا بدوام الاستعداد والأهبة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا ومولانا محمد صاحب الرسالة وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه إلى يوم القيامة. أما بعد. Alhamdulillah, puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majlis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah Ta'ala ridha lawan kita, Allah Ta'ala himung lawan kita, Nabi Muhammad senang lawan kita, guru-guru kita, arwah abah, arwah mama, nenek datuk kita, mereka himung lawan kita. Dan mudah-mudahan Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, keluarga-keluarga kita, jiran tetangga kita, dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Dan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kehadiran junjungan kita baginda Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah majlis zikir wa ta'lim musalla al-ummi yang kita sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung pelajaran kita mengenai fase yang akan kita hadapi setelah kehidupan di dunia ini. Setelah hidup kita di dunia ini, tujuan kita adalah supaya kita hidup nanti di dalam surga, supaya kita tinggal di dalam surga. Karena surga ini adalah tempat ridhonya Allah Ta'ala, tempat rahmatnya Allah Ta'ala. Di sanalah nanti kita kawa memandang zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan di sana juga kita kawa berkumpul dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun untuk menuju surga kita harus menghadapi beberapa fase. Fase yang pertama adalah menghadapi sakratul maut. Kayak apa caranya supaya kita husnul khotimah, sakratul mautnya kita mudah, sudah kita bahas. Kemudian fase yang kedua ialah fitnah kubur. Kayak apa supaya selamat menghadapi fitnah kubur, sudah kita bahas. Fase yang ketiga ialah lama di dalam kubur, sudah juga kita bahas. Fase yang keempat ialah bangkit dari kubur. Kemudian fase yang kelima kita berkumpul di padang mahsyar. Kemudian kita pada hari ini memasuki pembahasan fase yang keenam ialah hisab. Hisab ini artinya adalah perhitungan amal.
Jadi kena amal-amal kita dihitung, baik amal-amal baiknya ataupun amal-amal buruknya kena dijumlahkan, dihitung sebarataan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, di dalam surah Al-Jathiyah ayat 28 dan 29. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tara kulla ummatin jathiyah. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Hadza kitabuna yantiqu 'alaikum bil haqq. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Surah Al-Jathiyah ayat 28 dan 29. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa tara kulla ummatin jathiyah." Dan engkau lihat, wahai kekasihku Nabi Muhammad, pada hari itu, pada hari di ketika diperhitungkan segala amal, pada hari dihisab, kulla ummatin, setiap umat-umat, jathiyah, mereka duduk bertekuk lutut. Ini jathiyah itu maknanya duduk bertekuk lutut, duduk mengandalkan lintuhut lawan jari-jari batis. Duduk mengandalkan lintuhut dengan jari-jari batis. Nang kayak ini nah. Nah, nanti di ketika kita menunggu giliran hisab, kita sebarataan kena dalam keadaan duduk jathiyah. Nang kini nah, ini jathiyah ngarannya. Duduk bertekuk lutut. Kullu ummatin tud'a ila kitabiha. Setiap umat-umat nang mereka itu dihisab Allah Ta'ala, tud'a, mereka dipanggil, ila kitabiha, untuk melihat catatan amal perbuatannya. Jadi kena ditampayakan, dijulung bagi setiap orang-orang nang dihisab, ini nah catatan amal ikam diperlihatkan. Jadi duduk bertekuk lutut ini sabarataan akan dihadapi oleh orang-orang yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka ditampayakan, ini nah catatan amal, yang amal perbuatan ikam yang pernah ikam lakukan di ketika hidup di dunia. Tujuannya apa? Al-yawma tujzauna ma kuntum ta'malun. Pada hari itu, pada hari di perhisaban itu, Allah balas segala amal-amal perbuatan yang pernah kalian lakukan di ketika hidup di dunia. Di ketika kita menunggu antrian hisab dalam keadaan duduk bertekuk lutut, lalu di ketika sampai giliran kita, lalu ujar Allah Ta'ala apa? Hadza kitabuna yantiqu 'alaikum bil haqq. Hadza kitabuna, ini nah catatan kami. Ini nah catatan kami. Kami catat segala amal-amal perbuatan ikam. Ini ialah nah catatan ikam, ialah. Wahai fulan bin si fulan, dinah ialah catatan ikam. Pada tanggal anu, pada hari anu, jam anu, ikam melakukan ini. Sabarataan lengkap tercatat. Lengkap. Segala apa-apa yang pernah kita ucap, segala apa-apa yang pernah kita lakukan di ketika hidup di dunia ini, mulai kita balik sampai kita meninggal dunia, sabarataan lengkap catatannya. Lengkap catatannya. Di ketika kita dihisab itu, kita duduk dalam keadaan jathiyah, duduk bertekuk lutut.
Jamaah Majlis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Qala Sayyidina Salman Al-Farisi, inna fi yaumil qiyamati la sa'atan hiya 10 sinin yakhirru an-nasu biha juthatan ala rukabihim hatta inna Ibrahim alaihi salam la yunadi la as'aluka al-yawm illa nafsi. Wa fi riwayatin wa kadzalika Isa alaihi salam yaqul la as'aluka al-yawm illa nafsi la as'aluka Maryam allati waladatni. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Salman Al-Farisi, beliau berkata bahwasanya nanti di hari kiamat ada satu saat, hiya asyru sinin, yaitu 10 tahun, yakhirrun nasu biha juthatan ala rukabihim, yang mana manusia mereka itu bertekuk lutut dengan kaki mereka. Mereka duduk dalam keadaan bertekuk lutut seapa 10 tahun. Di ketika proses hisab, hatta inna Ibrahim alaihissalam, sehingga Nabi Ibrahim alaihissalam beliau berkata, la as'alukal yaum illa nafsi. Ya Allah, pada hari ini ulun kada mendoakan lawan nang lain kecuali untuk keselamatan diri ulun sorang. Ujar Nabi Ibrahim, ulun kada kawa mendoakan orang lain pada hari ini. Pada hari penghisapan ini saking dahsyatnya luar biasa, Nabi sekelas Nabi Ibrahim, beliau kada kawa memintakan, memikirkan orang lain kada kawa. Aku aja jisidin nafsi, aku kin belum tentu jisidin selamat. Wa kadzalika Isa alaihi salam, seperti demikian juga Nabi Isa alaihi salam, beliau berkata, la as'alukal yaum illa nafsi. Ya Allah, pada hari ini ulun kada kawa memintakan, mendoakan untuk orang lain kecuali mendoakan untuk keselamatan diri ulun sendiri. La as'aluka Maryam allati waladatni, bahkan aku jan Nabi Isa kada kawa mendoakan ibuku Maryam yang telah melahirkan aku. Saking dahsyatnya luar biasa pada hari itu. Nabi sekelas ulul azmi, Nabi sekelas Nabiullah Ibrahim alaihissalam, kayak Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, mereka kada sanggup untuk memintakan keselamatan untuk orang lain pada hari hisab itu. Mereka hanya mendoakan untuk diri mereka sendiri. Saking dahsyatnya haru-hara di ketika itu. Ujar Sayyidina Salman Al-Farisi, nanti di hari kiamat ada satu saat kurang lebih 10 tahun yang mana kita di situ menunggu antrian. Jadi di ketika proses hisab itu kita menunggu antrian itu sudah berpuluh-puluh tahun dalam keadaan bertekuk lutut. Ini puluhan tahun ini sudah mulai proses hisab. Sebelumnya sudah ratusan tahun kita menghadangi di padang mahsyar menunggu pabila dimulainya proses perhitungan amal ini. Pabila dalam keadaan kesusahan luar biasa, dalam keadaan batilanjang, dalam keadaan kelaparan, dalam keadaan kehausan, hanya orang-orangnya aja yang diberi Allah Ta'ala pakaian, yang diberi makan, yang diberi minum. Ditambah lagi pulang di padang mahsyar itu dalam keadaan kepanasan. Ada nang lamas dengan paluhnya sampai mata kakinya, ada nang lamas sampai lintuhutnya, ada nang lamas sampai pinggangnya, ada nang lamas sampai pundaknya, ada nang lamas sampai muntungnya, ada nang lamas sama sekali. Saking panasnya pada hari itu luar biasa. Haru-hara nang luar biasa, ratusan tahun, bahkan riwayat ada yang mengatakan ribuan tahun menghadangi sing lawasan. Apabila dimulai proses hisab ini,
Sampai-sampai ada manusia nang berucap biar aja sudah masuk ke neraka asal ampih jangan di sini lagi. Padahal neraka jauh lebih dahsyat daripada padang mahsyar. Saking haru-haranya pada hari itu. Sampai-sampai manusia mereka datang mencari Nabi Adam. Mereka minta pertolongan kepada Nabi Adam. Wahai Nabi Adam, pian adalah bapak kami, pian adalah manusia pertama yang Allah ciptakan. Tolong kami, berikan syafaat kepada kami ni apabila proses hisab, tolong pintakan lawan Allah Ta'ala. Ujar Nabi Adam kadawani, nafsi, aku ingin kadawani, jisidin kadawani. Datang pulang kepada Nabi Nuh alaihi salam hendak minta syafaat, minta pertolongan. Ujar Nabi Nuh kadakawa nafsi, aku gin jasidin belum tentu jua selamat. Aku gin jasidin belum tentu jua selamat, kadawani aku memintakan syafaat. Datang pulang manusia kepada Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Wahai Nabi Ibrahim, pian adalah Khalilullah, kekasihnya Allah, tolong berikan syafaat kepada kami. Ujar Nabi Ibrahim, aku kada kawa mintakan keselamatan, kada kawa. Kadawani aku Allah Ta'ala pada hari ini murka. Aku gin belum tentu jua selamat ya Nabi Ibrahim. Nafsi jasidin. Datang pulang kepada Nabiullah Musa. Nabi Musa kada kawa jua. Datang pulang kepada Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa pun menolak juga. Sehingga manusia datang mereka kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memintakan pertolongan syafaat. Ujar Nabi Muhammad, ha ana laha, ha ana laha, ha ana laha. Akulah ajar Nabi Muhammad yang berhak untuk memberikan syafaat. Lalu di ketika itu Nabi Muhammad sujud ke hadapan Allah Subhanahu wa taala di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala. Beliau sujud dalam keadaan tersungkur. Lalu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Muhammad, wahai kekasihku Nabi Muhammad, irfa' ra'sak, angkat kepalamu. Is'al tu'tah, pintalah apa yang kamu pinta, aku kabulkan. Isfa' tusyaffa', pintalah syafaat, engkau diberi izin untuk memberikan syafaat." Lalu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meminta kepada Allah, "Ya Allah, saat ini umat-umat menunggu. Mereka minta mempercepat proses perhitungan amal." Nabi Muhammad memintakan kepada Allah supaya secepatnya dilaksanakan proses perhitungan amal atau yang disebut dengan hisab. Lalu setelah permintaan itu, Allah Subhanahu wa taala menyuruh malaikat Jibril, Mikail, Israfil dan malaikat-malaikat yang lainnya untuk mempersiapkan proses hisab dan pertimbangan amal. Lalu setelah itu ditentukanlah orang-orang yang matinya mereka itu masuk surga membawa tanpa hisab. Lalu ditentukanlah, setelah sudah ditentukan orang-orang yang masuk surga tanpa hisab. Jadi ada kenanilah di antara umatnya Nabi Muhammad yang mereka itu masuk surga kadada hisab sama sekali, kadada ditimbang amal. Bahkan di antara mereka itu kada tahu pada sudah melewati tatian Shirathul Mustaqim timbul masuknya aja ke surga. Ada di antara umatnya Nabi Muhammad yang mana mereka itu ketika dibangkit daripada kubur didatangkan to'ir. To'ir itu nang kayak burung. Ya kah, nang mana inya naik ke to'ir itu, inya naik ke burung itu,
apakah itu burung atau itu burak kena wallahu a'lam. Inya betunggangan itu sehingga dia ini pun terus melesat menuju padang mahsyar, terus pulang melesat tanpa adanya hisab, tanpa adanya timbangan amal. Bahkan inya saking cepatnya inya kada tahu lagi pada sudah melewati tatian siratal mustaqim. Tiba-tiba timbul ada di halaman surga, lalu mereka ini disuruh untuk masuk ke pintu sebelah kanan surga, masuk ke dalam surga. Timbul masuknya aja sudah ke dalam surga, sehingga para malaikat bingung. Malaikat yang di dalam surga, siapa bubuhan ikam ini jadi pendahuluan masuk ke surga? Surga masih kosong masih. Timbul bubuhan ikam ada di sini. Ikam sudahkah dihisap? Bubuhan ikam ini sudahlah dihisap. Kami jadinya kada tahu dihisap. Kada ada dihisap kami. Bubuhan ikam sudahlah anu ditimbang amal. Pertimbangan amal adalah sudah kada ada jua jadinya. Anu pang adalah ikam melihat tatian siratal mustaqim, sudahlah melewati tatian siratal mustaqim. Kami jadinya kan ada melihat tatian siratal mustaqim. Anu pang neraka bang, neraka adalah melihat. Neraka kan kada ada jua melihat. Kami timbul di surganya aja. Lalu ujar malaikat, ikam bubuhan ikam ini umat siapa? Bubuhan ikam ini umat siapa? Kami adalah umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami adalah umatnya Nabi Muhammad. Lalu dengan sebab apa ikam mencapai derajat yang sangat tinggi ini, dengan sebab apa? Lalu mereka berucap, kami ini jeresidin dua amalan kami. Ada dua amalan kami. Yang pertama, kami malu kepada Allah Ta'ala untuk bermaksiat, baik di ketika kelihatan orang ataupun kami dalam keadaan saurongan. Baik dalam kelihatan orang lain ataupun dalam keadaan sorongan, kadang-kadang melihatnya kami malu, kami takutan benar lawan Allah Ta'ala. Sehingga mereka-mereka ini kada berisi dosa sama sekali. Yang kedua, kami ini ridho dengan Allah Ta'ala apapun yang Allah Ta'ala lakukan kepada kami. Kami selalu alhamdulillah ala kulli hal. Kami selalu bersyukur kepada Allah Ta'ala dalam keadaan apapun. Baik dalam keadaan sehat, kami alhamdulillah. Baik dalam keadaan sakit, bahkan sakit parahnya luar biasa, kami tetap alhamdulillah, kami tetap bersyukur lawan Allah Ta'ala. Baik kami dalam keadaan nyaman, baik dalam keadaan rezeki lapang, ataupun kami dalam keadaan rezeki yang sangat sempit, kami dalam keadaan miskin, kami dalam keadaan fakir, kami ridho lawan Allah Ta'ala. Kami selalu alhamdulillah dalam setiap keadaan apapun. Jurang toko ikam terbakar, alhamdulillah jadinya. Alhamdulillah. Tuna sepeda motor ikam hilang, alhamdulillah jadinya. Untung kada imanku nang hilang jadinya. Selalu alhamdulillah. Ni orang-orang nang pangkatnya tinggi luar biasa nang kene. Sangguplah nang kene. Selalu alhamdulillah. Inya terhina, baik terhina dari segi hartanya. Di ketika di dunia inya menjadi orang yang selalu dapat musibah, macam-macam musibah yang dialaminya. Inya dalam keadaan miskin, dalam keadaan fakir, tetapi kepakirannya itu, kesusahannya itu kada mencegah inya takwa lawan Allah Ta'ala. Inya selalu ridho dengan apapun yang Allah Ta'ala beri lawan inya. Atau inya terhina dari segi pribadinya, entah pribadinya itu kekurangan apa sehingga inya selalu diremehkan orang, inya dihinakan orang. Inya ridho dengan keadaannya itu, sekalipun inya dianggap orang hina, diremehkan orang, selalu disambati orang, inya kada dendam, inya kada membalas, inya alhamdulillah jar inya.
atau dalam keadaan fisiknya inya cacat, entah inya buta, entah inya pincang atau apa, atau kekurangan apa, dari segi fisiknya inya selalu ridho lawan Allah Ta'ala, alhamdulillah jadinya. Kada diisi tangan, kada diisi batis, atau inya buta, tetap inya ridho lawan Allah Ta'ala. Karena keridoannya inilah mereka nanti di ketika bangkit dari kubur didatangkan ta'ir, sehingga mereka masuk ke dalam surga tanpa adanya hisab, tanpa adanya ditimbang amal. Bahkan mereka kadang merasa sudah melewati tatian shiratal mustaqim, timbul adanya ada aja di dalam surga. Setelah orang-orang yang masuk surga tanpa hisab ini mereka ke surga, tertinggal lagi orang-orang yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu diriwayatkan oleh Sayyidina Mu'az bin Jabal bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya malaikati, wahai malaikat-malaikatku, aqimu ibadi sufufan ala atrafi anamilihim lil hisab." Wahai malaikat-malaikatku, tunah hamba-hambaku manusia seberataan susun dalam keadaan bersop-sop, dalam keadaan mereka itu duduk bertekuk lutut untuk persiapan dihisab. Jadi kita kena duduk menunggu giliran hisab itu dalam keadaan duduk bertekuk lutut. Diriwayatkan daripada Samurah bin Atiyah bahwasanya ada kena di antara orang-orang yang dihisab itu, inya di dalam catatan amalnya itu banyak benar berisi kebaikan. Bahkan kebaikannya itu sing banyakan nang kaya gunung-gunung nang ganal-ganal. Banyak kebaikannya di dalam catatan amal itu. Lalu di ketika sampai proses hisab giliran inya, lalu ujar Allah Ta'ala, wahai fulan bin fulan, ini ialah buku catatan ikam. Ialah ini buku catatan ikam. Ikam pada hari anu, tanggal anu, jam anu, ikam melakukan ini. Kebaikannya, melihat kebaikannya banyak benar, himung inya. Banyak benar kebaikannya. Lalu ujar Allah Ta'ala, ya fulan, shallaital yaum kadza wa kadza. Ikam pada hari anu, jam anu, tanggal anu, ikam melakukan sembahyang sekian rakaat. Cuman liyuqala shalla fulan, cuman dengan tujuan supaya ikam dipadahkan orang yang sembahyang, supaya ikam dipuji orang, supaya ikam ini dianggap orang sebagai orang yang ahli ibadah, iyakah? Kadakawa kita bakulim inggih ya Allah, maka sembahyangnya ini pun dihapus Allah Ta'ala. Anallah la ilaha illa ana lid-dinul khalis. Aku adalah Allah, tidak ada Tuhan kecuali aku. Aku jar Tuhan kada menerima kecuali amal yang murni ikhlas karena aku. Maka sembahyangnya ini pun dihapus Allah Ta'ala. Ya fulan, sumtal yaum kadza wa kadza. Wahai fulan, ikam berpuasa pada hari anu, jam anu, tanggal anu, cuman dengan tujuan liyuqala shoma fulan, supaya ikam dipadahkan orang nang puasa, supaya ikam dipuji orang, iyakah? Inggih ya Allah, maka pahala puasanya ini pun dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya fulan, tasaddaqtal yaum kadza wa kadza. Ikam telah bersedekah pada hari ini, tanggal ini, jam ini, cuman dengan tujuan supaya ikam dipadahkan orang nang ahli sedekah, supaya ikam dipadahkan orang nang pemurah, tujuan itu, iyakah? Anallah la ilaha illa ana lid-dinul khalis. Aku adalah Allah, tidak ada Tuhan kecuali aku. Aku jar Tuhan kada menerima amal kecuali nang bujur-bujur murni ikhlas karena aku. Maka pahala sedekahnya ini pun dihapus. Allah karim. Kada kawa kita berkulim, kada kawa kita berdusta, kada kawa.
Allah Ta'ala tahu lawan segala hati-hati kita. Segala kebaikan-kebaikan kita disebut oleh Allah Ta'ala di ketika perhisaban itu. Sekaligus juga Allah Ta'ala sambat segala kesalahan-kesalahan kita. Sehingga si fulan ini disebut Allah Ta'ala kebaikannya, disebut Allah Ta'ala juga kesalahannya. Satu persatu kebaikannya dihapus oleh Allah Ta'ala, sampai sedikit pun kadada lagi tersisa daripada kebaikannya. Ini yang kita takutakan, ini yang kita khawatirkan pada hari itu. Haru-hara pada hari kiamat itu luar biasa. Secara zahir amal-amal ibadah kita banyaknya luar biasa, nang kaya gunung-gunung sing banyakan. Cuman ternyata Allah Ta'ala tahu dengan isi hati kita, kada ikhlas sekalinya, amalnya palsu sekalinya. Malaikat rokib atid mereka itu tugasnya hanya mencatat si fulan bin si fulan pada hari ini tanggal ini inya melakukan kebaikan ini, inya melakukan kejahatan ini. Malaikat tugasnya mencatat saja. Cuman malaikat inya kada tahu apa isi hati kita ini, ikhlaskah kadakah. Nang tahu ikhlas kadanya hati kita hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi pada hari itu nang menilai adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nang menilai. Jadi inilah amal ibadah kita nang kita gawi anyar jadi pahala apabila kita sanggup mendatangkan amal kebaikan kita itu ke hadapan Allah Ta'ala dan diterima oleh Allah Ta'ala, anyar bernilai pahala. Jadi kita hidup ini kita kada kawa mengandalkan amal kebaikan kita. Kita kada kawa mengandalkan sembahyang kita, zikirnya kita, solawatnya kita, puasanya kita, sedekahnya kita kada kawa mengandalkan itu. Cuman yang kita andalkan, kenapa jadi kita beramal beribadah adalah dengan beramal beribadah itu ada rahmat Allah Ta'ala, ada ridhonya Allah Ta'ala. Sebab kita masuk surga kawa itu dengan sebab rahmat dan ridhonya Allah Ta'ala. Kada kawa kita mengandalkan amal ibadah kita karena kita kada tahu amal kita ini diterima Allah Ta'ala kah? Kada kah? Jadi bernilai pahala kah? Kada kah? Oleh karena itu ujar Imam Ghazali, seyugianya kita ini berhati-hati. Kalau pina tegawi sesuatu nang maulah runtuhnya amal ibadah kita, menggawi sesuatu nang runtuh nilai amal ibadah kita. Apa yang ada beberapa hal yang mana apabila kita perbuat maka ibadah kita dihapus oleh Allah Ta'ala. Yang pertama adalah riddah. Riddah itu artinya murtad. Seberapa banyak apapun amal ibadah yang kita lakukan, suatu saat kita murtad, niscaya sabarataan amal ibadah kita yang kita lakukan mulai balik dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamunya masuk Islam pulang bersyahadat, niscaya mulai nol pulang bahasa beribadah. Ini nang kita takutan akan luar biasa. Kita takutan benar kalau pindah suatu saat ada tegawi sesuatu nang mulah murtad, mulah tahapus tahapus segala kebaikan-kebaikan kita. Maka sesuatu nang mulah murtad ini bisa dengan sebab perkataan, bisa dengan sebab perbuatan, bisa dengan sebab hati iktikad, keyakinan bisa. Kita meremehkan sesuatu yang dimuliakan Allah itu bisa murtad. Kita menghinakan sesuatu yang diagungkan Allah, kita bisa murtad. Malaikat itu mulia, kita hinakan malaikat umpamanya, sambatin apakah itu bisa murtad jadinya, tahapus amal ibadah. Atau kita menghinakan neraka, surga dan neraka,
itu adalah sesuatu yang diagungkan Allah Subhanahu wa taala. Ujar Allah taala, ayo jersidin berlomba-lomba masuk ke surga. Ayo berlomba-lomba beribadah supaya masukkan ke surga, jangan sampai masukkan ke neraka. Jangan, Allah taala menangati jangan sampai masuk neraka. Gawi ini jangan lakukan ini jar Tuhan. Lalu diremehkannya. Kada bapak juga jar masuk ke dalam neraka, nyaman aja jar banyak kawan di sana, karena ada aja kawan berokok di situ jar. Ya kah? Nyaman kan menjarang banyu di situ jar. Ini menghinakan sesuatu yang diagungkan Allah taala. Lamunnya inya berucap itu, maka seluruh amal ibadahnya mulai inya balik dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillahi min dzalik. Ini yang kita takutan akan. Takutan benar. Yang kedua adalah nifak. Nifak ini artinya munafik. Kita melakukan amal ibadah, kita sembahyang, kita bersedekah cuma dengan tujuan karena manusia. Karena manusia tujuan, ini pun munafik ngarannya. Ini amal ibadah kada diterima Allah taala. Yang kedua riya, yang ketiga adalah riya. Riya ini artinya minta lihat, hendak minta nilai lawan orang. Hendak minta nilai. Asalnya sembahyang sing cepatan lah sing lajuan. Datang calon mintuha lah lalu ay behimat ya kaba bagus-bagus. Maan duduh mayun-ayun membaca surah. Apa hendak minta lihat supaya aku ni artinya orang bagus. Nah, yang ketiga, yang keempat adalah sum'ah. Sum'ah itu artinya minta dengar, minta dengar. Jadi jar kawan nila anjir malam tadi jar di kampung anu kebakaran. Iya kah jar? Bacucuk jar malam tadi tengah malam jar anu sing banyakan anu pemadam lewat. Takajut-kajut aku jar rahatan sujud menhajud. Oh my. Ya kah? Takajut-kajut aku jar mendengar ambulan. Ya kah rahatan menhajud. Disambetnya nang kayak itu hendak minta dengar gitu tuh. Ya kan? Itu amal kada diterima Allah taala. Atau umpamanya tulak ke pengajian ceramah di daerah mana umpamanya. Jadi orang tuntung pengajian bagus bener jar ceramah pian tadi jar. Oh iya kajar. Itu jar padahal aku jar kata belajar bener tadi jar. Itu hendak minta dengar, itu amal kada diterima Allah taala. Atau inya maayat jadi qori. Wah, maayat jadi qori ya kan di acara maulid kah umpamanya. Jadi jurang bagus bener ikam tadi belajar maayat jar mantap bener. Ah, ngitugin aku jar tadi tersarut-sarut padahal aku jar. Artinya sarut-sarut aja nang kayak itu sudah bagusnya, apalagi menyak kada sarut. Itu amal kada diterima Tuhan ya kan. Hati-hati benar. Nah, kemudian yang kelima adalah takhlid. Takhlid ini mencampur niat karena Allah cuman dicampurnya. Apakah umpamanya niatan nila menyelajur tulak umroh cuman tujuannya bukan hanya karena Allah taala, selaju endorse ajar baju anu jar aku sarjur berjualan kena jadi sana ayo siapa nah hendak just tip lawan aku kena aku jar bulan depan aku anu hendak tulak anu umroh jar dengan tujuan itu juga hendak berjualan kada murni karena Allah taala, ini umrohnya gen hati-hati bisa kada diterima Allah taala. Ujar Allah, anallah la ilaha illa ana lid-dinul khalis. Aku adalah Allah, tidak ada Tuhan kecuali aku hanya menerima amal-amal nang murni ikhlas karena aku. Jadi jangan karena nang lain. Kemudian yang keenam adalah man. Man ini artinya ini khusus masalah perihal sedekah. Memberi lawan orang lain, cuman inya menyebut-nyebut pemberian inya. Baik inya sudah memberi lawan orang, lalu inya menyebut-nyebut pemberian inya dan inya merasa inya ada jasa lawan orang nang dibarinya itu. Ini ngarannya man ngarannya.
Ya kanya kada aku jar mau ongkosi inya itu jar sekolah jar bahari kayak apa kajar. Disambat dan gitu dan dirinya merasa berjasa, maka amal ininya pun dihapus oleh Allah Ta'ala. Jangan sampai tersambat itu. Jangan sampai di hati merasa aku ini berjasa. Ya kah? Itu kita kawa beramal beribadah lillahi ta'ala aja. Untuk Allah Ta'ala, niat untuk mencapai ridho Allah supaya Allah Ta'ala himung. Jangan sampai di ketika kita bersedekah merasa diri kita kurang dan berjasa lawan inya. Itu ngarannya man, hati-hati bisa dihapus Allah Ta'ala ibadah kita. Kemudian yang ketujuh ialah adza. Adza itu artinya menyakiti, memberi lawan orang cuman selajur menyakiti hati orang. Orang minta lawan seorang, minta lawan seorang, nah jar, nah duit najar, aku memberi lawan ikam, kalau usah lagi lah jar, ikam juga yang minta ke sini jar, balik, nah duitnya, nah ini amal pun kada diterima Allah Ta'ala. Kemudian yang kedelapan ialah an-nadamah. Nadamah itu artinya menyesal, Tulah ke pengajian, sekalinya sandal hilang. Wah jar nyesal aku jatuh ke pengajian, gara-gara tulah ke pengajian timbul sandalku hilang. Nah ini pak kada berpahala jadinya, dihapus oleh Allah Ta'ala, ya kan. Nah jadi inilah lamunnya ada di dalam amal ibadah kita, ada munafiknya karena manusia, atau riya hendak minta nilai lawan orang, atau sum'ah, atau bercampur niatan amal ibadah kita, atau ada man, atau ada azab mengganggu tadi, lamun menyakiti orang lain, lamunnya ada itu, maka amal ibadah kita itu jangan kita anggap lagi. Sedekah kita sekian banyaknya, cuman kita ada merasa berjasa lawan orang itu, menyebut-nyebut pemberian itu jangan dianggap lagi sudah. Bahasa pulang bersedekah yang bujur-bujur ikhlas karena Allah Ta'ala. Kemudian pulang yang kesembilan adalah ujub. Ujub ini beribadah kepada Allah Ta'ala, cuman kada merasa bahwa kemampuan itu adalah pemberian Allah. Kada merasa bahwa inya kawa beribadah, inya kawa bersedekah itu adalah pertolongan Allah. Inya menganggap aku kawa bersedekah, aku kawa sembahyang, aku kawa puasa, ini adalah dari kehebatan inya jadinya. Harap juga aku nilai jadinya. Merasa diri paling baik, ujub ngarannya. Kada merasa itu adalah nikmat dari Allah, pemberian Allah. Ini ujub, amal ini pun ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita di dalam hidup ini, kita beramal beribadah mudah-mudahan murni karena Allah Ta'ala, hendak mencari rahmat, hendak mencari ridhonya Allah Ta'ala, jangan karena manusia, jangan karena duit, jangan karena hendak dipuji orang. Lamunnya kita hendak macam-macam itu, niscaya amal-amal ibadah kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nang kita khawatirkan, amal dihapus, tak sisa dosa aja lagi nang ada. Iya nang disiksa jadinya, na'udzubillahi min dzalik. Jadi inilah kita nanti lamunnya kita diproses hisab juga. Ya kah kita meminta lawan Allah Ta'ala, mudah-mudahan proses hisabnya kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibaratnya ditakuni takunan yang nyaman-nyaman aja, jangan banyak-banyak, sudah selesai langsung pulang ketimbangan amal. Mudahan kita dimudahkan Allah Ta'ala, masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan ridhonya Allah dan rahmat Allah Ta'ala yang banyak. Mudah-mudahan seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datu kita, guru-guru kita, seluruh keluarga-keluarga kita, jiran tetangga kita, dan seluruh kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup. Dan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang berberkah, yang rejak menyampaikan kita ziarah Mekah dan Madinah. Dan Allah jadikan kita, anak cucu kita,
keluarga kita menjadi orang-orang yang selamat dunia akhirat, beruntung dunia akhirat, dan Allah Ta'ala jadikan anak cucu kita sampai hari kiamat salihin dan salihat. Allah matikan kita dalam keadaan membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah dalam keadaan husnul khatimah, dan mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-waliullah Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غفر الله عبدا قال لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك الفاتحة
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد والقبر في القبور وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اجعل واصل وهدي وبلغ وتقبل الثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخير بفضلك وجودك وكرمك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة. نقدم الثواب ذلك إلى حضرة نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم الأرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى أجمعين ولبيته الكرام الصحابة والقرابة والتابعين والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ثم الأرواح جميع الأولياء ثم الأرواح أربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين والأولياء القوم أجمعين، خصوصا إلى سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وصول مبورهم. ثم إلى أرواح جميع لأبي علوي وصول مبورهم. ثم إلى أرواح قطب العلوم سيدنا الإمام أبو محمد بن محمد الغزالي وقطب الأول سيدي أبي يزيد البسطامي وقطب المقام سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وقطب الأقوى سيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني وخليفة جدنا مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الكلام بين البنجري ووصول وفروعهم. ثم إلى روح الشيخ حاجي كشف الأنوار بن جسم البنجري والشيخ محمد مشهور عبد الباقي والشيخ محمد أنصار بن عارف والشيخ محمد سلمان مولي والشيخ مسلمان جل والشيخ عبد الشاكر. ثم إلى روح الشيخين العرب إلى الحاج مزيني بن عبد الغني. ثم الأرواح والدنا ومشايخنا ومعلمنا وجدادنا وجداتنا وأحبابنا وذوي الحقوق الواجبة علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات نخص ثواب ذلك إلى روح مسلم حج عدل. ثم إلى روح حج سورة بن Citra Saudara Mausam ila ruhi Badariyah binti Muhammad Arsyad Usam ila ruhi Didi Mulyadi bin Haji Muhammad Rais Usam ila ruhi Haji Ahmad Ramawi Alusam bin Alusam ila ruhi Haji Ratna binti Amran Usam ila ruhi Haji Rashad bin Juri Awsilna mathawab dhalika minna ilayhim Awsilna mathawab dhalika minna ilayhim Awsilna mathawab dhalika minna ilayhim Allahumma ufir lahum warhamhum wa'afim wa'afahum waj'al al-jannata ma'wahum mathwahum Usam ila ruhi man dojahum وقربهم من أموات المسلمين كافة عامة خصوصا من لا زير ولا ذاكر لهم وعما جميعا بالرحمة والرضوان وأسكن نواياهم فسيح الجنان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعنا عن اللهم اجبر انكسارنا واقبل انتظارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفانا وأنت راض عنا ولا تخن اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا إلى انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله اللهم كما أحييتنا عليها فمنا عليها غير مفتون ولا ضالين ولا مضل ولا مغير برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة والقبول تقبل الله منكم